終電のドアが閉まる、街が少しだけ遠くなる、面白る、座座席に沈む夜の疲れ、イヤホンの中まだ暖かい、窓に映る知らない顔、でも全部俺みたいだ。今日も何か言えなかった。でも無理にはなっていい。流れる景色巻き戻す、思い出はまだ途中、アナウンスが響くたび現実に戻される。でもこの揺れが今は好き、考える時間遅れる。 Yeah, last train home, lights go by, Tokyo breathing, so am I. No destination in my hands, just holding time where I can. Last train home, 静かな夜、誰にも見せないこの心。 If tomorrow comes too fast tonight, I let it pass. 隣の席眠る誰か知らない人生すぐ隣、俺もきっと誰かにとってただの風景、それでいい。 Borrowed dreams, borrowed days、 この街で形を変え置いてきた言葉たち、まだ胸で息を待つ。追いつかなくていいと知る。 I don't need answers right now。 揺れるレールに身を任せ、I trust the way this slows me down。 Last train home, fading sound, city quiet, thoughts get loud. No big wins, no clear sign, just learning how to sit with time. Last train home, I swear, 行くけど一生がないで。 If the night still holds my name, I'll ride it through just the same。 終点じゃない、ただ今日はここまで。終電じゃない